Hubert Duval ku e grandesa di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandeza di bo infinito amor. Balaga e trono di bo Tata, tapando ku humanidad pa salba hende. Bistí den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di piká, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibí di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor, homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 cumpliendo tu promesa pa nos salva. Bo a muri pa nos haña bida eterno. Bo poder a reventá tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi te agradecido Jesús. Un bon tardi na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den boso programa Dialogo Universal. Hopi contento un bia mas cu boso por ta den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor Ato Artianga y tambe awe tardi manera semper nos tin un invitado special hunto cu ruman Gwendel Hoy kende ya siman pasa nos tabata tinele den programa y awe tardi un bia mas den e parti djawe tardi ku nos a intitulá Guera Universal Número Dos. Sí, nos ta hopi kontentu ku bo soporto den e programa awe tardi. I manera semper promé ku nos bai den e programa, nos lo bai den un palabra di orashon i nos ke pa bo kompañá nos awe tardi. Amoroso Dios, danki p'e privilegio ku awe tardi un bia mas nos por ta den e programa Diálogo Universal di kada djadumingu entre mitar di tres pa mitar di kuater. Bendishoná e programa aki di un manera inmenso, tantu ta ami mes en persona ku ta presentá e programa komo nos invitado spesial ku ta Gwendel Loy i tambe ruman Edmond Isidora Boise kende ta tras di camera. Asina ei cu tur loke wordo haci awe tardi por ta na honor y gloria di bo santo nomber. Prepara e personanan cu ta mira e programa tambe. Asina ei cu hunto nos por bisa na final di e programa cu tabata bon cu nos por tabata den e programa Dialogo Universal pasobra nos a wordo toca. i tambe nos haña informashonnan korekto ku nos por biba i praktiká nan. Esaki nos ta pidi i roga awe tardi, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya. Mi kier a presentá ruman Wendel hoy tambe ku lo ke bisa un palabra promé ku nos bai den e programa. Bon, lo mi kier a na promé lugar gradisí Dios pa e oportunidat ku nan i gradisí abo tambe Brother Yanga pa e oportunidat di a invitá mi un bia mas den e programa pa nos por manera ta bisa atrobe tin un diálogo universal. Amen. Sí. Amen. Dus, awe tardi vidente oyentenan, nos ta bai den e guera universal number dos. Siman pasá nos a papia riba e guera universal number uno, awor nos ta bai guera universal number dos. Kabando siman pasá ku e guera universal number uno, Nos a yega te na kaminda na añ binti diesun ku a kuminsá ku e guera na Siria, kaminda rebeldenan sostené pa United States of America pa tumba presidente Assad di Siria i tambe rebeldenan sostené pa United States America i nato pa tumba Gaddafi. Sinembargo, esun di Siria tei te awe, pero Gaddafi si a wòrdu matá na binti diesun, kabando ku su regimen di kuarenta aña largu. Mi ke bisa algu kinan ku Gaddafi a tuma e parti dor di militar e tabata ta. I el a tumba e rei di e tempu einanan, i su reinado a keda kuarenta aña. Pero ta wòrdu bisá ku Kadafi a reina yudando hopi den e pais, pasobra ántes ta e reinan so tabata biba bon, i Kadafi a entregá hopi kosnan bon si na e poblashon. Sinembargo, mi no ta bai den e detayes ei, pero a resulta ku den su regimen di kuarenta aña a mat'ele i tumb'ele. I awe bo ta mira kuantu hende di e pais di Gaddafi ta hui pa bai Europa pa nan buska un mehor bida, etcetera, etcetera. Anto e ora nos ta kuminsá ku Mateo binti kuater. Versíkulo seis te ku ocho, ku ta bisa, Boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan. Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta fin. Pasobra nashon lo lanta kontri nashon i reino kontra reino. I na vários lugá lo tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki ta e prinsipio di dolónan di parto, dolónan ku mundu lo bai pasa den. Awor, lo mi ke bisa si ku despues di a tumba Gaddafi i tòg Assad si a keda na Siria, pasobra siman pasá, Wendell, nos a papia di Revelashon dieseis, diesdos, ku e di seis angel a drecha e kaminda pa e reinan di oriente. Anto akinan bo ta mira ku e reinan di oriente a drenta, nos a papia tambe di e invashon di United States America na Irak. Despues di a tumba e toren ohochi na Merka, 2001, na 2003, United States America ta drenta Irak sin veto i aprobashon di United Nations, solamente deklarando ku e ta kere ku Saddam Hussein tin armanan nuklear. I el a drenta tumba Saddam Hussein tambe. Awor, mi ke bisa ku ISIS ta presentá e ora ei despues di 2011 na 2014. Pero ISIS a kuminsá wòrdu formá fe despues di 2003 ora Merka a invadí i drenta Irak. Dikon? Pasobra nan tabata hopi djendenan di ISIS tabata afiliá na Al Qaida. Anto e ora ei nan a kuminsá forma pa e kosnan ku mi ta splika nan den den e studio aki, pa hende por komprondé e gueranan kon nan a sosodé i bin ariba. Anto ISIS na 2004 a kuminsá, ISIS ker a dominá e parti di Irak i tambe Siria kompletamente. Anto e ora ei e grupo ei ta islámiko yamá Jihad, ku ke men ku nan ta bringa un guera pa Dios, ku ta sali na fabor di e paisnan ei banda. Sinembargo, loke ku nan tabata hasi ta kompletamente nada di haber ku Dios, sino ta nan ke dominá e parti di Siria i tambe Irak i tur e partinan di oriente ei bandanan. Anto e ora ei mi ke pa nos bai na Ezekiel 38, versíkulo 5 ku ta bisa e gruponan aki ku tabata sostené tambe pa Rusia. E ta bisa na Ezekiel 38 versíkulo 5, Persia, kual awe ta Iran, Kus i Put, kual ta e e pais di di Kadafi. Huntu ku nan tur ku eskudo i alm sostené, afiliá na Gog, ku ta símbolo di Rusia, ku a kuminsá ku un rebeldia, un revolushon ku Stalin. Guera di Varsovia fue na diesnuebe diesshete, despues di Promé Guera Mundial, e ker a konkistá tur e bandanan pa hasi nan komunista. Ta bon pa nos por sa historia, pa nos por komprondé ku ta Stalin a forma Federashon Rusia, di e paisnan di Oost Europa, etc. Aki nanan mi no sa ku Wendel lo ke bisa algu den e teritorio ei, pero dis m'a razoná un tiki pa komprondé ku e paisnan Iran i tambe esun di Gaddafi ku ta Ay Dios eh, me olvidé el nombre hoy. Pero tur ei ta sostené pa Rusia. Si bo mira na guera na Rusia, Rusia di na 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 Siria, Rusia a drenta ei den nan i tabata yuda Assad. Dus bo ta mira ku Stalin, un revolucionario, ker a dominá henter e mundu den un sistema komunismo sosialista. Anto e ta konkistá Ukrania na diesnuebe binti. Ta nèt shen aña pasá e mesun diesnuebe binti aki tambe ku tabata tin un pandemia. Mi ke pa nos komprondé ku despues shen aña tur e kosnan ku ta sosodendo aki ta parse e sekuensia ku e kosnan a sosodé shen aña pasá. Dus, ku un idea di un federashon di Rusia pa por dominá. Ante ora ei, despues di Segundo Guera Mundial, ta forma United Nation pa no bin guera mas, pa tur kos por wòrdu reglá diplomátikamente, etcetera. Anto einanan a forma nato tambe ku ta e paisnan di West Europa despues di Segundo Guera Mundial. Kimen, Wendel, nos tin ki komprondé akinanan ku ta dos koalishon, bloke, di pensamentu i ideologia diferente. Anto kiko Skritura ta bisa? Proverbio kapítulo 23, versíkulo 7 ta bisa, Pasobra manera e ta pensa den su kurason, asina e hende ta. E ta bisa bo algu, e ta kome bebe ku bo, ma su kurason no ta ku bo. Ke men nos ta mira ku ta dos diferente grupo pakiko? Pa konkistá i gana poder. Mi ta kere siman pasá pa papia riba esei hopi, Wendel. Ku kada guera ta pa konkista i gana poder i posishon. Sí, manera bo a bisa ei, anto si des tur loke bo a presentá akinan, brother, si bo ripará bon den e teksto ku bo a lesa ku bo a referí bes tras bes na dje den Revelashon dieseis einan, kaminda e ta bisa ku e ta na diesdos bisa e di seis angel a basha su kòmchi riba e riu Eufrates i su awa a seka pa prepará e kami pa e kaminda wòrdu prepará pa e reino di oriente. Tur loke bo a papia di dje awoki, si un hende por ripará bon, ta tumando lugá den oriente, den oosten. Ok, dus den oosten tin algu ta kushiná, den oosten tin algu ta sosodé, den oosten tin un desaroyo ku ta tumando lugá pa años kaba. Ok, anto bo a bisa tambe tin dos bloke, dus tin e bloke oost pero tin e bloke west. Anto nos ta ripará atrobe ku ta manera tin un kontienda entre nan dos. West ta e paisnan mas liberal, paisnan kristian, anto oost e paisnan mas laga nos bisa dominante kaminda tin laga nos bisa komunismo ta drei pero atrobe e paisnan islámikonan ei trobe ku ta un sistema no solamente diktatorial pero ku ta un sistema dominante. Oke, dus bo ta bo ta ta un guera entre esun liberal ku esun dominante. Bèrdat. Pero den Bijbel ta bisa bo ku e riu ta seka, e ta bash'é riba e riu Eufrates ta seka pa prepará pa e reinan di oriente. Dus e ta duna un un idea ku oriente ta esun ku ta bai konkistá. Ok, oriente ta esun ku ta bai konkistá. Anto ta un kos ku nos tin ku wak esei. Dus den tur loke bo menshoná atrobe, tur e gueranan aki, dus tin algu su tras, manera nos a bisa atrobe, tin algu tras di dje. Amen. Ok, anto manera nos a menshoná ku guera ta ei pa dominio. Sí. Pa esun dominá e otro. I konkistá I konkistá e otro. teritorionan. Konkistá e teritorionan. Sí. Dus, pa nos tur por komprendé bon, dus e asuntunan ku ta tumando lugá den osenan aki ta importante pa nos por komprendé den ki direkshon nan ta bai pasobra probablemente e guera final ta bai kuminsá aya anto bin den nos direkshon. Amèn. Masha bon me Wendel. Danki ku bo a duna e splikashon einan. Nos ta bai ora den Revelashon ocho versíkulo diestres. E ta bisa, I mi a wak i mi a tende un angel ta bula meimei di shelu, bisando na bos altu, Ai, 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 tres bia ai di esnan ku ta biba riba tera, pa motibu di e suplanan di e trompèt ku falta ainda. E suplanan di e tres angelnan ku ta bai toka djis aki. Loke ku bo a bisa wor ei Wendel ta un preparashon. Anto akinan Beibel ta bisa, Ai, ai di e tera pa e supla. Awor, trompèt suplando den Beibel tin dos nifikashon. E tin nifikashon huisio, e tin un nifikashon di atvertensia. Dus, e huisio i atvertensianan ku ta bai bini riba mundu. E ta bisa, Ai, ai di esnan ku ta biba riba tera pa motibu di e suplanan di e trompètnan ku ainda e tres angelnan tin di bai toka ku ta djis aki. Akinan mi ke para ketu tòg bai bèk na e ideologia ruso pa medio di Stalin revolucionario djis despues di e Prome Guera Mundial. Dis pa nos wak dikon Beibel ta bisa ai ai di e kosnan ku ta bai sosodé un djis aki, ku e meta pa konkistá i kambia mundu den un dominio komunismo. Anto e ideanan e ta konkistá Ukrania tambe ku Polonia i algun mas ei bandanan, kual tabata e Guera di Varsovia. Ya. Riba e pantaya aki nos videntenan por tira un bista mirando, pasobra mi ta hopi kontentu kon Ruman Boyce ta buta e partinan pa por komprondé ku no ta nos ta bisa sino historia ta klarafiká tambe pa nos por mira. Anto nos ta komuniké ku Beibel. Ku e meta di konkistá anto Ukrania i Polonia, manera mi a bisa, pa kolmo Juan Pablo Segundo ta nanse nèt na aña binti diesnuebe binti na Polonia. Papa Juan Pablo Segundo ta un dje papanan ku a hasi masha estrago na mundu. El a bishitá shen binti shete pais den su den su gobernashon. Anto e ora ei nos tin di wak ku ta pa gana teritorio. Ban wak e ora ei kiko Revelashon nuebe, versíkulo diesun i diesdos i tambe Yòb dos, dos i tres ta bisa. Revelashon nuebe, diesun ta bisa, Nan tin komo rei riba nan e angel di abismo. Su nòmber na hebreo ta Abadòn i na griego Apalion. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká destruktor, esun ku ta destruí. Nos ta kòrda, Wendell, ku den San Juan dies dies, Hesus a bisa, Enemigu ta bini pa mata, hòrta i destruí. Pero Hesus a bini pa nos por tin bida i bida na abundansia. Kimen aki nan ta bisa ken ta esun ku ta dirigí nan. E ta bisa nan tin komo rei riba nan. Esaki ta e angel invisibel ku ta goberná nan, ku ta guia nan, ku Beibel sí ta deskribié pa nos, Wendell. Ku su nòmber na hebreo ta Abadon i na griego Apolion, ku ta nifiká e destruktor. Anto na diesdos e ta bisa, E promé ai a pasa. Mira! Dos ai mas ta sigui despues di e kosnan aki. Kiko mi ke pa nos komprondé? Ku Satanas ta bezig ku e nashonnan. Bo ta kòrda e ora ei vidente i oyentenan? Nos resa Yòb dos, versíkulo dos i tres, Señor a bisa òf puntra Satanas, For di unda bo ta bin? I Satanas a kontestá Señor, bis'é, For di bai bin riba tera i di kana pariba pabou den dje. Ke men, vidente i oyentenan, mi ke pa nos komprondé ku tin un enemigu invisibel ku ta stür e nashonnan aki. Pero ta Beibel, Skritura Santu, ta deskribié pa nos por komprondé, pasobra no tin ningun. Anto Dios ta bisa el, Bo a konsiderá mi sirbidor Yòb dor di bai bin den tera? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hòmber perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Ma ainda e ta mantené su integridat, maske ku bo a pone mi kontra dje pa riuné sin motibu. E kos aki ta bon, no, Wendell? Un ensena pa vidente oyentenan komprondé ku Dios ta den kontrol, anto e ta bisa, Abo a buta mi kontra dje. Kaman awendia hopi hende ta puntra ku tur e gueranan aki Wendell unda Dios ta anto? Of hopi hende ta bisa ya ta Dios me ta permití kosnan sosodé. Bèrdat Dios ta permití ku Satanas por hasi loke ku el a hasi ku Yòb? I ta Dios ta permitié usa e lidernan di nashonnan tambe. Ku nan mes konsentimentu si. Amen. Nan konsentimentu des. Sa ku bo ke bisa algun kos riba esei? Si no, esei ta bèrdat loke Dios ta Dios. E parti aki di Yòb ta importante pa hende komprondé, pasobra bo por bo por komprondé esaki kaminda Dios ta manera bo por bisa habri e kortina pa hende por mira kiko e realidat eigenlik ta di henter loke nos ta mira ta tuma lugá akinan. Bon bon wèn. Anto den e forma ei Dios a hasié, den den historia di Yòb ku Dios a hasi hopi bon, mustrando nos ku wak esunnan ku ta teme Dios tin un protekshon di Dios. Amen. Dus obedensia na Dios, warda su mandamentunan, ta trese, laga nos bisa, protekshon, benefisio, bienestar na e hende. Ok, pasobra bo ta mantene bo mes na reglanan di salú, reglanan di bon komportashon, anto eseinan ta. Bo, Dios ta konsiderá bo, bo protekshon ku bo tin Sí, rondó di bo. pasobra dan di Job ta bisa pidi eso, si nan lesa na kas den e buki di Job, bo ta mira ke ta bisa Dios tambe ku bo a protegé. Sí, sí, juist, juist. Pero e protekshon ei ta e mandamentunan di Dios. Amèn. Ta dor ku Job ta obedesido, anto e tin esei rondó di dje. Anto e ta mustra bo tambe, buki ta, e Beibel ta mustra bo ku Job tabata un hòmber próspero. Amèn. Oké. No próspero den sentido so di tin sèn, di tin sèn, pasobra esei ta resultado di e Di su fieldad ke ta, relashon bon di su ku Dios. relashon ku Dios. Ke mende, Amèn. di su relashon ku Dios, su relashon spiritual ku Dios tabata bon. Anto esei tabata reflehá den su bida te ku el a bin reflehá den su propiedadnan ku tur e kosnan ke tin. Amèn. Anto e ora Dios ta mustra nos tambe ku ora bo no ta obedesé Dios mas, ora bo kibra mandamentunan e miseria ta bin. Pero den e kaso di Jòb, Jòb no a desobedesé Dios, pero Dios a djis kita e protekshonnan ei di pa mustra kiko ta sosodé ku hendenan ku no ta obedesé Den e Dios. mundu invisibel Juist. ku nos no por Asina kasa, mes. pasobra nan ta papia hopi awe di e guera ta poko invisibel, Sí, no? juist. Dus Dios ta kit'é, anto ora Dios kit'é, pa mundu komprendé ken ta drenta, Satanas. Juist. Dus un ta, un, Dios no kita anto ta Dios mes ta drenta awo. Dus ora nos ta mira guera, hamber ku tur e kosnan aki ta tuma lugá den mundu, den sierto sentido nos tin ku komprondé ku tin hopi mal maneho ta tuma lugá den mundu. Amen. Tin hopi mal gobernashon ta tuma lugá den mundu. Tin Amen. hopi hòrtamentu, tin hopi korupshon den mundu. Juist. Esei ta trese ku e pueblo ta sufri. Hopi plannan maligno, Plannan trei maligno, kortina. juist. Anto hopi bia e nan ta bisa si, pero ata tin ei guera, tin ei kos ta tuma lugá. Kon bin Dios? Un tin Dios? Sí, tin Dios, pero e gobernantenan di bosnan pais ta skohe pa korumpí, pa mata, pa kibra. Dus bo hendenan mes ta skohe pa hasi esei i ta besé tin guera kaminda bo ta, bo ta, bo ta laga nos bisa, bo ta kosechá loke bo ta planta. Pero Enton, esei gracias tambe na ta, Dios, ta, ta Wendel, bon loke pa bo ta hende bisa komprendé. hoy ku tòg Dios a bis'el, Mi tin hendenan sí rekto i Naturalmente, sí, perfekto. sí, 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 juist, juist. Dus hendenan, ape, laga nos pone asina, apesar ku tin guera, Unda ku e por ta tuma lugá, den e guera ei, e hendenan rekto ei, nan por ta sufri, pero nan ta sufri, pero nan ta hasi bon ainda na otronan. Amen. I nan ta sufri pero ku un speransa, nan ta sufri pero ku un mira padilanti, un mundu nobo. Dus nan sufrimentu ta diferente for esnan ku ta sufri sin Dios. Bèrdat. Dus e ora ei nos ta mira dus loke ku a sosodé den historia manera mi a bisa awor ei nèt na diesnuebe binti. Papa Juan Pablo ta nanse einanan ku ta nèt shen ai atras ku ta tin un pandemia, awe despues shen ai nos ta tin covid ku a presimpiá ku ta un guera tambe spiritual pasobra nan ta bisa covid ta un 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 guera invisibel ku bo no ta mir'el no. Anto e ora ei Papa Juan Pablo a nanse einanan. Nèt den e kos ento ta nèt einanan na Stalin a konkistá Ukrania. Awor, guera entre Rusia i Ukrania i invashon pa konkistá Ukrania, ku ta e úniko pais Ukrania ta, mi ke pa videntenan komprondé, dediká, konsagrá na Virgen Maria. Esei a sosodé fe na aña dies 35, kamen di siglo diesun, i el a wòrdu rekonsagrá na diesnuebe 85. Anto ta tin un parishon di Maria komo milager na tres mucha, ta einan el a sosodé. Anto el a bisa ku Ukrania ta bai haña su independensia. Tres, kuater aña despues, Ucrania ta haña su independencia na diesnuebe 91. Awor Wendell, akinan mi ke pa e vidente oyentenan comprende, no ta pasobra Maria a presenta e koita di Dios. Pasobra Bijbel ta bisa den Deuteronomio 13 i tambe Deuteronomio 18 ku si un hende bini e bisa algu e kos sosode. Pero e Dios ke ta adorá no ta korekto, no bai su tras. Dus, nos ta mira e ora ei ku Ucrania ta wòrdu liberá òf haña independensia for di Rusia na aña 91. Sinembargo, Rusia si a keda ku un sistema religioso ortodoks dor di sistema komunismo. Ku ta parse awor e guera aki komo si fuera ta e di dos ainan ta bay cuminsa. Pasobra tur hende a cuminsa ta puntra awor aki si e guera aki ta e tercer guera mundial, si of no. Bo ta tende e coy hopi ta zona, pero e tin algo ta makan spiritual pasobra el a wordo consagra na Maria. Anto e Papa Francisco awor aki ta bisa reza pa conversion di Rusia. Pero conversion na ken, Wendel? Na Jesucristo of na Maria? Sí. Ma e Ke guera nos berdad. repará ku tin, bo sa ku diabel ta un gaña wega den e mundu. Sí. Sí, wak ta tin hopi, laga nos bisa, desaroyonan riba tur área. Den e kaso ku nan bo ta presentá un kos aki nan kaminda bo ta bisa nan a konsagrá Ukrania na na Virgen Maria. Ta kos ku ta tuma lugá den mundunan religioso, spiritual, keseinan. Laga mi pone e mundu religioso. Sí. Pasobra en todo kaso tur loke ta tuma lugá ta konotá ku loke ta tuma lugá den e guera spiritual, ok, e guera entre e bon i e malu, entre Kristu ku Satanas. E guera loke nos ta yama e guera kósmiko, ok, ta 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 su resultado nos ta mira ta tuma lugá den den tur esakinan. Pero e enemigu tin hopi kosnan ta hasi pa pa gaña hende, pa blind hende. Amen. Ok, anto tin kos ke ta hasi ku pa laga parse ku ta bèrdat, ok, mientrastantu Ta den un otro direccion e ta bayendo. Anto den e guera aki atrobe cu nos ta mira entre Rusia cu Ucrania akinan atrobe cu ta trece hopi tension den mundo berdad cu hasta tin cu ta puntra si ta tercera guera mundial si of no. Pero en todo caso manera nos a bisa siman pasa e e cos clave di guera ta ta pa trece temor, miedo, tension. Anto ta cu e cos ey bo por dirigi E mundu den e direkshon ku bo ke. Kaminda bo ke i be. Kaminda ku bo ke. Anto ta p'esei Beibel ta papia atrobe di guera i rumornan di guera. Pasobra tantu e guera por kousa tenshon, pero e rumor di gueranan tambe. Dus awor ku nos tin un guera na Ukrania, pero tin un rumor di un tersera guera mundial. Oke? Anto e rumor ei ta kousa tenshon. Pasobra awor ki mas ku nunka e paisnan tur tin e e laga mi bisa e poder nuklear den nan man. Dus E ta kousa un tenshon den mundu. Anto ku e tenshon ei, nos a lesa e tèks tambe siman pasá, mi ta wak si mi ta haña tambe den Lukas ku mi ta bisa bo ku hende lo bai ta desmayá di miedu di e kosnan ku ta tuma lugá. Sí, ku ta tumando lugá riba mundu. Pasobra miedu ta un arma ku e enemigu ta usa pa pusha e hendenan den e direkshon ku nan ke. Anto esei nos a mira tambe ku ta tumando lugá awor. Ku atrobe loke nos a mira ta un guera spiritual e ta. Loke nos ta mira ta tuma luga. Hopi bon Wendel, danki ku bo a dialoga riba dje. Anto ora nos ta bai lesa e ora ei, manera mi a bisa, ora bon Ucrania ta dedica catolicamente na na y ta reconoce Papa como e cabes di mas alto di di religionnan, siendo Rusia ortodox si no ta reconoce e papado pa esei. Anto, si bo ripará bon, e papado ta na e banda di westnan, anto el a pidi e kabes tambe di ortodoxnan pa guera ta trese hopi sufrimentu, laga nos yega na un pas, etsetera. Anto e ora ei, Revelashon nuebe, versíkulo diestres te ku dieseis, e ta bisa e di seis angel a toka. Awor ate nos a bisa ku el a pa drecha e kaminda pa oriente. Awor aki e ta bisa e di seis angel ta toka, i mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti Dios. Un ku ta bisa e seis di seis angel ku tabata tin e trompèt, Lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu grandi Eufrates. Abo ku bo mira atrobe, e ta bolé bai na e mesun oostrobe. Oke? Lòs e kuaternan, i e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora, dia, luna i aña, a wòrdu da lòs pa nan mata un terser parti di humanidat. Kual ta e tenshon ku bo ta bisa ku mundu ta den pasobra tur e antinuklear? Nan no sa ku ta e kos ku ta bisa den Beibel aki ta e kumpli. E ta bisa e kantidat di ehérsitonan di e hòmbernan riba kabai Tabata doshen miyon. Mi a tende nan kantidat. Sinembargo, tin kuater angel ta teniendo e bientunan pa ainda e Terser Guera Mundial no tuma lugar, pasobra hende mester wòrdu seyá. Dios ta bisa e ora ei, Wendel, mi ke pa e videntenan komprondé ta na unda nos ta ta bayendo, ke men bo mester ta na banda di Dios pa bo por haña seyo promé ku e laga e e angelnan lòs pa e dia, e aña, e ora ku ta prepará pa e koi. Anto e ora ei ta bisa den Revelashon shete versíkulo unu te ku kuater, Despues di esaki mi a mira e kuater angelnan pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Bientu den Beibel tambe ta símbolo di guera, sufrimentu, etcetera. Anto, E ta bisa, Mi a mira un otro ta subi kaminda solo ta sali. E tabata tin e seyo di e Dios bibu. El a grita na bos altu na e kuater angelnan na kende a wòrdu permití, tende bon ke e ta bisa, permití pa hasi daño. Nos un mira el na Yòb, tin angelnan ku a bai puntra na mi pèrmit pa mi atendé ku nan. Anto Dios ta bisa el, Abo ke pa mi saka mi man kontra nan sin motibu? Anto e ora ei, bisando, No hasi daño na e tera, ni na laman, ni na e palunan, te ora ku nos kaba di seya nos sirbidornan di nos Dios na nan frenta. I mi a tende e kantidat di esnan ku a wòrdu seyá, 144,000 di tur e tribunan di e yunan di Israel. Mi ke para kinan si bo ke duna un komentario, so nos ta bai un pousa di sigui, pero mi ke pa bo duna tòg algu di komentario riba e wanta pa e seyo etsetera pa e videntenan por komprondé algu. Bon, si. Bon, e parti akinan ku bo a trese mi ruman ta atrobe ta den e guera ku nos a papia di dje, e ta mustra bo ku den e guera ei finalmente tin un seyamentu ku tin bai tuma lugá na final, promé ku laga nos bisa e desasternan final tuma lugá. Dus Dios ta bai laga nos bisa apartá su pueblo, seya su pueblo. Seya ta nifiká ku nan ta wòrdu halá, dus nan ta wòrdu apartá, dus nan ta salbá. Ok? Si, fo'i dje destrukshonnan nan. Si, fo'i dje Ku ta bai destrukshonnan. bini riba mundu. Si, fo'i dje destrukshonnan, pero Prinsipalmente ku nan ta salbá, ke mende nan ta seya Amen. pasobra. Ku si nan muri mes, nan ta muri Nan, mes. si, juist. Dus esei, paso esei ke ta papia djende nan frenta ei ta e obedensia ku nan tin ta ta laga nos bisa finalmente ta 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 sòru pa esei, ok. Kuma papia awor ati dje dje e Asina mes, kura ku manera ta ku ta asina mes, protegá. manera Jòb. Dus Amen. Jòb bo por konsiderá un hòmber ku a keda seyá pa Dios pasobra e tabata obedesé Dios, ok. Amen. Anto esaki ta mesun kos atrobe, pero esaki ta un esena di ultimo tempu, e ta mustra nos, pasobra ta mustra bo ku esei tin ku tuma lugá promé ku e e angelnan laga e bientunan lòs. Oke, laga e bientunan lòs signifiká ku e desastre ku ta tuma lugá riba mundu, oke, ku ta pará pa tuma lugá. Dus nos ta mira tur e ronkamentu di bientu, tur e kosnan ku ta tumando lugá aki, ta eigenlik ta pará pa un kos grandi bai tuma lugá, pero Dios ta teniendo kuenta ku su yunan. Es loke bo ta bisa awor aki, Wendel, e guera ta entre Ucrania ku Rusia, pero na kaminda ora nos bin bek, nos ta bay wak ku e ta un koalishon mas grandi. Si, naturalmente, si, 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 si. Ento, ento, entre Ucrania ku, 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 basikamente bo por konsidera ku un guera mundial kaba. Dus nos ta papiando di, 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 di Ucrania ku Rusia, pero tur guera basikamente ta influensha E mundu economicamente, psicologicamente, spiritu, dus den tur forma. Amen. Ok, enton esun aki sigur ta un ku ta hasi un impacto hopi grandi n'e momentonan aki den historia. Hopi danki. Dus vidente oyentenan nos ta bai den un pausa i ora nos ta bek nos lo kaba di describi i dialoga riba loke lo bai tuma luga despues segun e guera di Ucrania Rusia ki ta tumando luga lo bai tin un Mas grandi ke esaki na kaminda. Nos ta bek disaki den bo programa Dialogo Universal. Cambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Pan p'e cambio, prome cu talar problema cu prension, colesterol y diabeticonan, nos cumindanan ta baha bo di peso, anto mantene bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushin'é pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Mart Special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Tur kurosaleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Nos ta bek den e programa Diálogo Universal i lo mi kier bisa si na unda por haña e buki kumpra. Nos por haña e buki ku mi a skibi na Samson, na Kas di Beibel i tambe na Korant Amigu di Kòrsou. Pues e tres lugánan ei te ainda bo por haña el e kumpra i pa bo por sa ku kiko a wòrdu inspirá pa skibi den e buki tokante Kòrsou. Siguiendo riba loke nos tabata dialogando riba dje di e guera, nos ta mira ku Skritura ta papia di un koalishon mundial di nashonnan i di un armada muchu mas grandi ku esun entre Rusia i Ukrania. Esei nos ta mir'el na promé lugá ku e nashonnan di West Europa ku ta wòrdu deskribí huntu ku e dominio di papado òf Roma papal den e buki di Revelashon kapítulo 17 versíkulo 12 te ku 14. E dies kachunan ku bo a mira ta dies rei ku no a risibí un reino ainda. Ma pa un ora nan ta risibí outoridat komo rei huntu ku e bestia. Esakinan tin un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat n'e bestia. Manera nos ta bisa kada be, e bestia ei ta símbolo di Roma papal awendia. Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi, i e Lamchi lo vense nan, pasobra e ta Señor di señornan, e ta Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné ta e yamánan, e skohínan, e fielnan. Esaki ta loke Dios ke pa e programa Diálogo Universal ku ta yega serka bo konsientisá bo. Pa bo tambe por ta entre e yamanan e skohínan na banda dje Lamchi. Ke men, Beibel ta bisa ku e guera aki ta bai forma un guera universal kontra dje Lamchi, kontra esnan. ku ta huntu ku e Lamchi, ku ta yamá nan, skohí nan i fielnan. Meskos ku Dios a bisa Satanas, Ba bin fe, bai bin riba e tera, ba ba konsiderá mi sirbidor Yòb. Awe Dios ke tin hendenan mesun kos ku Yòb pa represent'é meimei di tur e guera akí. Anto ki ta pasa? E ora ei Satanas ta traha e armada kompletu di e nashonnan pa bringa e guera kontra e Lamchi. Anto, na Revelashon dieseis dieskuater ta bisa, Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta bai hasiendo milagernan, ku ta sali bai serka tur e reinan di henter mundu pa reuni nan pa e guera dje gran dia dje Dios Todopoderoso. Ke men? Nos ta mira eigenlijk ku henter e formashon aki ta un guera universal ku a kuminsá fo'i na shelu bin abou akinan entre Satanas i Kristu, i Kristu a vensé pa abo i ami por haña salbashon na krus i a subi na shelu, aktualmente ta intersediendo pa humanidat dilanti di Dios Tata. Anto e ta bisa bo ku wak aki, Mi ta bini manera un ladron di anochi. Bendishoná ta esun ku keda lantá i ku su pañanan bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. I nan a reuní nan tur huntu na un lugá ku na e lenga hebreo yama Armagedon, kual ta e guera final, un guera kontra e Lamchi, e yamanan eskogínan di Dios, kontra e Dios Todopoderoso. Abo ku ta mira ketu na banda dje Lamchi? Wendell, ki abo di un diálogo òf algu riba e pida parti aki? Sí. Atrobe e teksto ku bo a usa na Revelashon dieseis aki nan atrobe, ku bo a sigui bai den dje, ta mustra atrobe e e guera final atrobe. Amen. Ta mustra e guera final atrobe. Anto, den Revelashon diesshete, ku bo a lesa awor e di e dies kachunan, e ta bisa ku nan lo bai hasi guera, esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi na versíkulo dieskuater. I e Lamchi lo vense nan pasobra e ta Señor di señornan i Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné ta yamá e skohínan i e fielnan. Dus, e ta hasi guera kontra e Lamchi, pero riba mundu ta ku e skohínan e ta hasi guera. Oké? Dus, pasobra e Lamchi ta na shelu, pero ta nos ta e representante di e Lamchi na mundu. Kamente ta un guera kontra nos, ta ku e pueblo di Dios. Dus, den Revelashon diesdos, Si nos bai den Revelashon diesdos, e ta bisa bo tambe den versíkulo diesshete, ta bisa, I e dragon tabata furioso riba e muhé, i el a bai pa hasi guera kontra e restu di su desendientenan, kende ta warda e mandamentunan di Dios i e testimonio di JesuCristu. Amen. Kemey bo por identifiká tambe ken ta e yamá i eskohínan, esnan ku ta warda mandamentunan di Dios i tin e fe Hopi bon, di Hesus. Kemey pa nos por komprendé tambe, kemey awe riba mundu nos por komprendé e guera aki ta kontra ken e ta, pasobra ta un guera spiritual e ta atrobe. Amen. E ta di mek riba e pueblo di Dios. Hopi bia of mundu no ta mira ainda, mundu no ta komprendé ainda, pero e ta di meksi riba e pueblo di Dios, anto tur e preparashonnan tambe ta bayendo den e direkshon ei. Pa esnan ku ta studia e Palabra di Dios si por mira ora bo ta tende di Sunday law ku tur e kosnan ei, wak Sunday law atrobe ku ta mará na na climate change ku tur e kosnan ku nos ta mira ku nos ta tende ta papia pero ku nos ta paga tende riba dje, ta kosnan spiritual nan ta. Amen. Ok, dus warda djadumingu ta ta kosnan spiritual pero nan ta konota nan ku Climate change ku tur e kosnan ei. Si ku ta un kos bon pa mundu. Juist, anto sin ta komprondé ta den ki direkshon ku e ta bayendo. Ku mende henter e climate change ei su direkshon ta bayendo den un kos spiritual. Juist. Oke, pasobra finalmente un guera spiritual. Pero aki nan e ta bisa bo tambe, e ta bai kontra esnan ku ta warda mandamentunan di Dios. Anto e mandamentunan di Dios tambe tin un, no un Sunday law, pero tin un Sabbath law. Si, e tin un konekshon ku Dios. Anto ora bo ta mira Sunday law, Sabbath law, ku mete dos kos. ku ta bai clash ku Pa bo otro. bai skoge e ora i kua Juist, nan juist. abo Dus lo bai finalmente, juist, na kua finalmente banda. ta. Den Mateo bintidos tambe atrobe, pasobra den Revelashon diesshete atrobe, pa bo mira kon Beibel ta bolbe bai bek atrobe, ta bisa bo, I esnan ku ta huntu ku e, kuné, esta ku Hesus, ta yamá e skohínan. Ta e yamánan i e skohínan. Den Mateo bintidos, e ta kaba e parábola na versíkulo dieskuater. E ta kaba e parabola, e parabola di e fiesta di kasamentu kaminda e rei ta bisa ki di ku bo no tin e paña adekuá Ku bo bistí, tin e paña juist. bistí, sí. E ta kaba así, e ta bisa pasobra hopi ta yamá, ma poko ta skohí. Amen. Ok? Amen, ate Hopi ta ta yamá, bisa juist, einan. ta ta poko ta skohí. Kaminda atrobe ta Hesus ta papiando ku nos. Ora bo bai wak bèk, Hesus ta bai evaluá un paña, un bistí. Anto e bisa, pasobra bo no tabata tin e bistí ei, E e hòmber ei tabata no por tabata apto den p'e e fiesta. fiesta, sí. Pero ki ba lesa despues Jan, brother Jan? Ba lesa despues den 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 Revelashon dieseis, wak Sí. ki ba lesa kinan? Ba lesa kinan ku na Dieskuater. dieseis, no, dieskuater, diesinku, versíkulo diesinku, ba lesa asin, mira, papiando di e bistí ku nos a papia di dje nan, wak ki Juist. bo ta lesa kinan awe? Ta bisa, Mira, mi ta bin manera ladron, bendishoná ta esun ku ta keda lantá i keda ku su pañanan bistí. Amen. Dus pa nos comprende cu tur e cosa ki ta conecta na otro, ta mende atrobe e evaluamento di e paña ey, e evaluamento di e paña ey, cu ta e seyamento cu nos a mira awor ey, na nan frenta, ta tumando lugar tambe simultaneamente cu e guera final Hunto aki. cu e guera cu ta sosode. Danki Wendel. Ke men ta p'esey Jesus a profetisa na Mateo 24, 6 te cu 8 bisando pa nos lo tende dje rumornan di guera y gueranan, pero mira pa nos no spanta. Ya, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Ke men manera pa bisa ei ta un preparashon tantu ta pa esnan ku ta hasi e guera komo nos ku mester ta parti dje guera. Anto e ora ei pasobra nashon lo lanta kontra nashon, reino kontra reino, pero mas bien tur e kosnan aki ta prinsipio di doló ku e mundu ta pasa den. Anto manera pa bisa bia pasá tambe, i nos ta ripití awe, Lukas 21, 26 e ta bisa, Hendenan ta desmayá di miedu. Loke bo ta mirando ta tuma lugá awoki. I den espektativa Di kosnan ku tin ku bai tuma lugá. Di kosnan ku ta bin riba mundu. Asina mes. Anto, bròder, pa nos komprondé bon, pasobra tin hopi hende ta bisa bo, nan ta lesa e tèks den Mateo 24 i nan ta bisa bo, ma ainda no ta fin. Anto nos ta hasi komo si fuera ta e gueranan djawoki, anto ainda no ta fin, ma e fin ta, bo sa, Ta leu masha den leu futuro. No, mes, kaminda loke ta bèrdat. Juist, Hesus a bisa den Mateo 24, ta fei 2000 aña pasá. Ok. Anto el a bisa fei 2000 aña pasá lo tin guera, pasobra guera lo no kaba. Amen. Kòrda bo, el a kuminsá ku destrukshon di Jerusalèm, el a bisa lo tin guera te na final den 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 Daniel, segun mi Daniel nuebe 26 segun mi, Sí. el ta bisa lo tin guera te na final, ke meni e guera ta kuminsá te na final. Ke meni, un ta e gueranan ku tin awoki, pero ta e gueranan ku a kuminsá fe 2000 aña pasá. Ke meni, awoki sí ta fin. Awoki sí no ta yega na e fin. Anto manera pa bisa, wèn, so hopi hende ta bisa sí, pero ku tur e gueranan un ta tin fin, ainda lo no ta fin. E ta bisa e ora ei nan lo mira e Yu di hende ta bin den nubia ku poder i gran gloria. Ma ora e kosnan aki kuminsá tuma lugá, awor loke bo a bisa, Wendel, Wak ariba i lanta boso kabes, pasobra boso rendenshon ta yegando serka. Kaba loke bo a bisa ei no, no kere ku ta ainda un ta fin ta Dios sa te ki dia. I es mas, Wendel, mi ke konektá kinanan pa evidente oyentenan komprondé ku e plan di 20 30 ku bo a papia di dje awor ei, di climate change, reset mundu, Tur ta djawor aki pa 20 trinta, anto es mas, na ai 30 pa 31 ta net net 2000 ai ku Jesus a muri na krus pa humanidat. Awor nos a papia di shen ai bek patras, pero awor 2000 ai pasá Jesus a muri komo sakrifisio pa pordon di bo piká vidente, di ami, di Wendel. Pa nos por tin aseso di ta yamá i skohí na su banda. Si abo no hasi ainda lo mi ta hopi gradesido ku lo bo tuma e kos aki na serio pa bo tambe aseptá Hesus. Ma ora e kosnan aki kuminsá tuma lugá, wak ariba. Unda ta manda nos wak, Wendel? Shelu. Wak na shelu. Pasobra Boso rendenshon ta yegando. Ta pa nos ku ta biba na fin di tempu por risibí e seyo promé ku e angelnan ku ta prepará pa e ora, e dia, luna i aña wòrdu di lòs. Ke men Dios ta asina bon ku humanidat, Wendel. Asina mes. Dus, pa bo mira ku Dios ta hasi tur provishon pa hiba hende salbá. Ora bisa wak ariba no ta simplemente hisa literalmente hisa bo kara wak ariba. Wak ariba ta nifiká komprondé e asuntunan di e momento ei ku ta tumando lugá. I tur loke ku el a profetisá ta tumando lugá. Pasobra wak ariba nifiká komprondé e kosnan ku ta tumando lugá na shelu, pasobra ta na shelu algu ta tumando lugá, e huisio ta tumando lugá na shelu. Dus e ta e e detaye ei nos mester por komprondé bon, pasobra e huisio nunka a tuma lugá for di ora Hesus a subi na shelu te ku awe, dus for di 2000 aña pasá. Dus tin un momento dado na shelu e ta bai kuminsá. Beibel ta duna tur indikashon ku ta kuminsá ku nos a bin ku nos por a konta òf nos pioneronan por a konta ku e ta kuminsá na 1844. Amen. Ok? Dus e kos ei, es huisio ei ku a kuminsá na shelu ei, nos bista mester keda fihá E riba tambe ta dje. bai yega na su E final. tambe ta yega na su final. Anto ta huntu ku e huisio ei, si bo mira bon, ku ora bo ta despues di 1844, bini abou bo ta bini e Promé Guera Mundial, Segunda Guera Mundial, bo ta bini ke gueranan ta oumentá. Amen. Ok? Dus ta huisio i guera tumando Ketu bai. lugar. Promé tabata guera so. Sí. Pero a yega un momento ku awor ta huisio i guera. Anto e tipo di gueranan ku nan ta hiba e momento aki ta indikativo kon leu e huisio ta tambe na shelu. Anto esei nos nos bista mester ta hopi bon fika riba. E ta hopi bon ku bo bis'é. Mi ta bai lesa un parti den Revelashon ku mi no a skibi dor ku bo tabata papiando awor aki. Mi ta haña ta bon pa bis'el esí. De de echo, tur esei bo ta buskando, mi por bisa, mi por rekomendá mes tambe, pasobra hopi kisas di e videntenan ta tende di huisio, nan ta komprendé inter e tema bon, dus nos a papia di 1844 ki kisas ta bon un dia pa bo trese e tema ei, Hopi bon. anto ku nan por No, komprendé mi ta parti ei kere tambe. den e di tres parti ki Sí. nos ta papia algu dje Yes. idea, Ku nan por komprendé tambe dikon nos ta menshoná e fecha ei ku tur eseinan, anto kon nan por sabia bíblikamente. Sí, eigenlijk mi kere resa Revelashon 12, 10 ta bisa, Mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor salbashon i poder i reino di nos Dios i su i outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti nos Dios a wòrdu tirá abou, i nan a vense pa motibu dje sanger di e Lamchi i pa motibu dje palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Pero, atrobe ta bin e ai, na versíkulo 12, Pa e motibu aki, rekosihá, o shelunan ariba, ai, ai di e tera i laman, pasobra diabel a baha serka boso ku gran furia. Anto ta idea nan nos ta awor aki. E sa ku su dianan ta kòrtiku, Wendell. Sí, sí. Ta bon si bo por splika na ki momento e koke sosodé. Amen. Anto e ora ei e ta kuadra tambe ku ora Hesus a bisa lo tin guera te na final. Pasobra ta despues di e morto di Hesus. Ku Hesus a subi na Ku Hesus a shelu. subi na shelu, djei e ta bisa bo lo tin guera te na final. Dus ta p'esei e ta bisa bo tambe akinan, ai, ai, pasobra e Satanas a wòrdu saká afó. Anto Hesus a tuma su lugá awor. Hesus a bira nos abogado, nos representante na shelu. Amen. Anto awor el a wòrdu saká afó, el a wòrdu bentá riba mundu. Òf, e tabata riba mundu, pero awor e no por bai shelu mas. E no por bai Manera nos a reklamá mira nada den e mas. buki di Jòb ku el a por a subi bai shelu, Sí. ku esei, e por, e por hasi mas. Pasobra e tabata nos representante na shelu. Bo representante no nos akusadó. Na shelu e tabata, ok? Pero e tabata esun ku tabata bai pa nos einan. Juist. Ok, e tabata bai akusá nos. Reklamá, Juist, reklamá. Ta p'esei Beibel ta bisando tambe. E akusadó, e ta bisa pasobra nan tambe e salbashon i e poder di nos Kristu i e outoridat di Jesucristo a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia i nochi dilanti di nos Dios, a wòrdu tirá Ta abou. tuma, kla. Kome el a wòrdu kitá, e tin e posishon ei mas. Amen. Ora el a bini na mundu, e ora e ta mira ku su tempu ta kòrtiku. Anto e ora e Beibel ta bisa e sa ku un sobr'é muchu tempu. Yes. Anto kita su mihó arma? Gera. Gera. Pasobra San Juan dies trobe, versíkulo dies ta bisa el a bin pa mata, hòrta i destruí. Ku nos vidente i oyentenan por komprondé ku otro siman ku poder di Dios nos lo bai den e guera universal number tres i bo no tin mag di pèrdele. Pasobra mainana manera Wendell a bisa lo mi duna algun splikashon kiko ta sosodiendo na shelu i ku kua velosidat e ta bayendo awor aki tambe na e ultimo. Ta p'esei Hermana White, un di e pioneronan ku bo a bisa awor ei, di fecha 1844 ta bisa asina aki, The spirit of war is driving the nation, E spiritu di guera ta bringando e nashonnan, from one end of the earth to the other, di un unda kiko Dios a bisa, unda bo sali di bai bini. riba tera di un lado pa otro. God's chosen people, e skokinan di Dios, will stand unmoved. Kamen di nos lo para inmoviblemente. Satan and his host, kamen henter loke nos a splika awor aki, e koalishon mundial ku lo lanta, cannot destroy them. Abo vidente lo bo ke ta na banda di huntu ku ami ku Wendel ku Boysie? Pasobra nos sa sigur ku Dios a bisa Satan and his host cannot destroy them. For angels that excel in strength will protect them. Nos lo tin angelnan di shelu ku lo ta rondó di nos pa protegá nos. Vidente i oyente, serando e parti aki, lo mi ke pa bo tambe lo ta parti di esei i ku bo ta dje sigur ei. Meskos ku nos a bisa awor aki, nos lo para, will stand unmoved, sin wòrdu mové na niun banda, pasobra nos sa ku Dios di e bo hasi nos nada. Ku bon Dios bindishoná boso i tambe nos ku a trese e programa awe tardi. I mi ke pa Wendel por sera ku un oracion promé pa sera e programa. Bon. Tata di amor, awe tardi un bia mas nos ta kere agradisí bo grandemente, Señor, pa e programa aki ku nos por tabata tin, Diálogo Universal, kaminda nos por a papia i splika, Señor, kosnan ku bo Palabra ta bisa. Pa esnan ku ta mira i skucha, Señor, por komprondé bo amor grandi ku bo tin pa nos i e tempu di urgensia ku nos ta biba den dje tambe. Yuda nos, Señor, pa nos ta prepará kada dia di nobo, pa nos por prepará otronan. Pordoná nos nos faltanan, Señor, i sigui guia nos den e pasonan aki miéntras nos ta biba riba kara di tera pa enfrentá e final na nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amèn. Oke, masha danki Wendel i vidente oyentenan. Kòrda bo no tin mag di pèrdele Guera Universal number tres otro siman ku poder di Dios. Chao te otro siman ku poder di Dios. Universal. Cambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal. Dialoga riba diferente topico asina yega na un solucion y conclusion basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.